näitan teile selle tahvelarvuti kolme lemmikfunktsiooni. Et kuna see tahvelarvuti tuleb koos pliiatsiga, siis on märkmete tegemine hästi lihtsaks tehtud. Tahvelarvutit ei pea isegi sisse lülitama, piisab sellest, kui vajutada siin pliiatsil olevat nuppu ja toksata ekraani peal, siis saab kohe siia kirjutama hakata. Ja selle saab siis salvestada tahvelarvutisse. Ja kui ma pärast nüüd siia arvutisse sisse lähen, siis on see märge siin kohe olemas. Teine lemmik funktsioon on ka seotud märkmete tegemisega. Näiteks kui ma vaatan YouTubeist mõnda videot ja mul tekib mõni väga hea mõte, et kuidas ma saaksin näiteks seda sama asja enda ainetundides kasutada, siis vajutan ma siit selle pliiatsi peale ja valin siit ekraanile kirjutamine. Et see tegi nüüd ekraanist pildi ja nüüd ma saan siia kirjutada enda kohta näiteks, et viienda klassi tunnis näiteks unit 8. Saaks ma kasutada seda sama asja. Ja selle ma saan siis ära salvestada. Ja näiteks selle idee saame panna siis oma digitaalsesse märkmiku. Siit mul ongi ees juba ideas. Ja nüüd saame selle siia lisada. Nii, siis on ta siin olemas mul. Ma tean, et ma millagi, kui mul aega on, siis ma saan selle ettevõtte selle ära teha. Kolmas funksioon on otseselt seotud õppetööga, et mina saan siis peegeldada või näidata seda, mida mina tahvelarvutis teen õpilastele dataprojektoriga tahvlile. Siit seadetest avan Smart View, siis ta ühendab selle minu sülearvutiga. Et siin tuleb siis kõik see, mis minu tahvlil on näha, on nüüd näha minu sülearvutis. Ja kui ma nüüd selle ühendan dataprojektoriga, ühe käega on seda raske teha. Nii, siis on need ühendatud ja sama pilt tuli ka suurele ekraanile siis. Nii ja nüüd näiteks, kui me teeme mingit töölehte, vaatan, siin peaks olema mul näiteks on Simpsonite leht, Simpsonite perest ja ma avan selle Xodoga. Siis saan mina siia ka kirjutada, et näiteks õpilased täidavad töölehe ära ja siis me saame niimoodi kontrollida, et mina kirjutan siia tahvelarvutisse ja nemad saavad tahvli pealt siis kontrollida, kas vastus oli õige. Exportis home and smudges. Vabandust. Nii, pliiats ka. Ta on musta. Nii, liiga paks. Kustame ära. Võtame siit natuke peenema. Nii, ja siia saab siis vastuse kirjutada. Ja õpilased näevad vastust tahvli peal. Et see on nagu hästi hea funksioon. Et ma ei peagi kirjutama kriidiga tahvlile, vaid saan oma laua taga istudes siis õpilastele vastuseid kirjutada.